kiain ka omuntia Sim tâm kham
Amen. Pasyanahi manhizo Kay penutaw pa ng manahitaw pa worship de to pa hitiang dong nong magkay nate kalungwadam hitaw pa o to pa kumihinlang pamay lambang baong piang ding teke mayong ahizon to pa ng maong muang niya dong hintaw pa oh hallelujah to pa oh nong umpi nate kalungwadam hitaw pa nang manong pailadi hunte to pa ang umpi to to ngaritin Jesus Christ vinto tukong ngarihi amen.